Kodi zimachitika bwanji munthu akafika poti moyo wake uli pachiswe chifukwa chongolankhula zoona? Kodi zimachitika bwanji munthu akafika poti ali ndi njira ziwiri zokha, kuthawa dziko kapena kufa? Izi sinthano. Izi ndi zomwe Patience na Madingo wanena posachedwa apa. Koma chodabwitsa kwambiri ndi chakuti iye akuti anali pafupi kukhala ngati munthu wina amene dziko la Malawi silinayiwale, Evanson Matafale. Lero tikulowa modzama mu nkhani iyi ndipo tizafotokoza imfa ya Matafale, tiona zomwe na Madingo akunena ndipo tizayang'ana mmene ndale zikulowererapo. Musachoke chifukwa zomwe mukumva lero zingakusiyeni ndi mafunso ambiri kuposa mayankho, ndipo kuti mumvese komanso kukhala ndi chidwi chonse. Tiye tikhalire limodzi kufikira kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Evanson Matafale anali woyimba wachamba chija cha reggae otchuka kwambiri kuno ku Malawi, ndiponso anali mtsogoleri wa gulu lija loyimba la The Black Missionaries, munthu yemwe ankayimira anthu osauka. Nyimbo zake sizinali zosangalatsa zokha, koma zinali mawu a anthu, zinali zodzudzula atsogoleri, zinali zolimbikitsa ufulu, ndipo apa ndi pamene mavuto anayambira. Mu nthawi nkuti mtsogoleri ali Bakiri Mlozi, yemwe adatenga utsogoleri mchaka cha 1994 ndipo adalamulira kuchoka mchaka cha 1994 kufikira mchaka cha 2004. Ndipo mu 2001 Matafale anamangidwa ndi apolisi ku Blantyre, ndipo anthu ambiri sanamvese chifukwa chake, ndipo patapita nthawi yochepa Matafale anamwalira ali m'manja mwa apolisi. Zomwe boma linanena lidafotokoza kunena kuti Matafale anamwalira chifukwa cha matenda, koma anthu ambiri sanavomereze, ndipo ena ankati anamenyedwa mpaka kufa, ndipo ena anati inali imfa ya ndale, ndipo ena amatibe kuti choonadi chinabisidwa mpaka lero, ndipo palibe yankho lomveka bwinobwino lokhoza imfa ya Matafale. Imfa ya Matafale inachititsa mkwiyo mdziko lonse, maprotest kapena kuti kuwukira kwa anthu pofuna kudziwa chilungamo chenicheni cha imfa ya Matafale. Ndipo mu nthawi anthu adadzudzula apolisi, ndipo anthu ambiri ananena kuti palibe chilungamo pa imfa yake, chenicheni chake china chake chikubisidwa, ndipo boma silikufuna litabweretsa poyera. Ndipo kuyambira pamenepo Matafale anakhala chizindikiro cha anthu olankhula zoona koma omwe amakumana ndi zokhoma podzudzula utsogoleri. Tiye tibwerere ku nthawi iya lero. Patience na Madingo, oyimba komanso munthu wodziwika ndi ntchito zachifundo, adalemba pa tsamba lake la mchezo kunena kuti mu nthawi imene ankafunsa mafunso komanso kulimbikitsa accountability ndi kudzudzula zinthu zina za mdziko, pa nthawi yomwe utsogoleri udali m'manja mwa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera, mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, iye akuti anayamba kukumana ndi kupanikidzika, mantha komanso chiopsezo pa moyo wake. Na Madingo malingana ndi zolankhula zake pa tsamba lake la mchezo adafotokoza kuti zinthu zinafika povuta kwambiri, ndipo iye adafotokoza kuti anali ndi malingaliro awiri, ndipo mawu ake adati ndinali ndi njira ziwiri zokha, kuthawa dziko kapena kufa. Izi zikutanthauza kuti anali atakonzekera kale kuthawa Malawi, ndipo ankaona kuti moyo wake suli wotetezeka. Ndipo apa ndi pamene akuyerekeza ndi Matafale kunena kuti monga zidachitikira Matafale, iyenso adatsala pang'ono kuti zimuchitikire. Ndipo na Madingo akuti zinthu zinasintha pamene anamva kuti Peter Mutharika wapambana chisankho, ndipo iye anasintha plani yake kapena kuti dongosolo lofuna kuthawa mdziko lino, chifukwa ankakhulupirira kuti kapena akukhulupirira kuti zinthu zisintha, kupanikidzika kuchepa. Ndipo mawu ake wafotokoza kuti chilowereni Profesa afa Peter Mutharika, chiopsezo chonse chimene iye adali nawo chidachepa. Ndipo pa Facebook mpomwe na Madingo analemba izi ndi kufotokoza zonsezi, ndipo izi zinachititsa mkangano waukulu pa social media, ndipo anthu ena akumuthandiza, ena akumutsutsa malingaliro ake kunena kuti ayi asamayerekeze nkhani za utsogoleri wa Bakiri Mlozi ndi Chakwera, ponena kuti iye sakanamuphayi, ndipo izi zilibe ntchito iliyonse ndi kudzudzula kwake. Izi ndi zongofuna kubweretsa mbiri ya wina yoyipa imene ilibe umboni weniweni.
Pakati pa mkanganowu, Alexius Kamangira ananena kuti Namadingo akugwiritsidwa ntchito ndi bizinesi. Mwa njira ina, boma likumugwiritsa ntchito, ndipo mawu ake Alexius Kamangira wafotokoza kuti pali nkhani ya money laundering. Komano malingana ndi zonse zimene zasonkhanidwa, palibe umboni womveka, ndipo Namadingo pa nkhani sanayankhepo kanthu. Ngani ikukhuza zinthu dzikulu ufulu olankhula, pamenenso pali mafunso mongawa, kodi munthu angalankhule momatsuka? Ndiponso nkhani yokhuza ndale, kunena kuti ndale ndi mphamvu, ndipo pamenepo palinso funso lonena kuti kodi atsogoleri amagwiritsa ntchito bwanji mphamvu zawo? Komanso nkhani ina ndiye chitetezo cha wanthu, ndipo funso lina ndi lakuti kodi anthu odziwika ali otetezeka? Koma choonadi ndi chimene sitikuchidziwa ndi chonena kuti zosimikizika zokhuza nkhani ndi zokuti Namadingo analankhula, ndipo chinthu chosimikizika njoti matafale anamwalira ali m'manja mwa apolisi. Koma zosasimikizika ndi zonena kuti ngati boma linali kumbuyo kwa chiopsezo, umboni wake kufikira lero palibepo. Ndipo ngati zonena za Alexius Kamangira zokhuza money laundering ndi zoona, kufikira lero umboni wakenso palibepo. Nkhani yokhuza chiopsezo chimene Namadingo adafotokoza ndi imodzi mwa nkhani zovuta kwambiri zimene anthu akhala akuzidandaula. Mongokumbutsana pang'ono, mbuyomu tinali ndi kesi yokhuza a Sylvester Namiwa amene adachitidwa chipongwe kunsewu mu nthawi yochita mademo, zimene zinaonetsera kusowa kwa ufulu wa Amalawi olankhulapo pa zofoka za usogoleri umene udalipo mu nthawiyo, kamba kunena kuti amenewa a Sylvester Namiwa adakhapidwa komanso kuvulazidwa modetsa nkhawa mu nthawi yakuchitidwa mademo. Koma mwina funso limene ndingakhale nalo ndilonena kuti kodi zimene akukamba Namadingo mukukhulupirira kuti ndi zoona, kunena kuti moyo wake udali pachiswe? Sitingakani kunena kuti mu nthawi yapitayi mzaka za 2025 Namadingo wakhala akuonekera ndithu kupereka mafunso ododomesa oyimisa mitu, ndipo limodzi mwa mafunso amene adafunsapo ndilonena kuti are you the one? Kodi ndilo amene tikuyenera kumukhulupirira kapena tiyembekeze wina? Izi adafunsapo Namadingo mu nthawi yasona, ndipo malingana ndi kulankhula kwake izi ndi zina mwa zomwe zidachititsa kuti Namadingo moyo wake ukhale pa chiopsezo. Koma inu mukuiona bwanji nkhani imeneyi, popeza tangomva mbali imodzi yokha imene ndi ya Namadingo? Yes, of course, sitingakane kunena kuti umboni woona weniweni umayenera kuchokera kwa munthu yemwe akufotokoza kuti amaopsezedwayo. Koma kodi mukuganiza kunena kuti zimene akukambazo, pambali ponena kuti umboni weniweni ungakhalenso ochokera kwa iye, ndi zoonadi? Popeza enanso amatha kungopanga fabricating nkhani ndikuyipeka ndikupangisa gulu lina la anthu kuoneka losaoneka bwino, mwanjira ina kulichita black, kulidesa kunena kuti lionedwe mosaonedwa bwino. Anyway, sitili pano kukhala mbali ya wina aliyense, koma tipangowunikira nkhani imene Namadingo wavumbulusa, imenenso iyausa nkhani zosiyanasiyana zimene anthu ena akuganiza kuti utsogoleri wachakwera unali umodzi mwa utsogoleri oyipa komanso wankhanza, pochita lifa nkhani ya matafale imenenso naye mu nthawiyo ankadzudzula utsogoleri umene udalipo, utsogoleri wa Bakiri Muluzi, ndipo mchaka cha 2001 mpamene matafale amatisiya, imene ndi imodzi mwa imfa zodudumesa zimene kufikira tsiku la lero yankho lenileni lokhuza imfa yake silimadziwika kuti matafale anachita kuphedwa kapena anafadi ndi nthenda imene apolisi anaperekera ngati limodzi mwa malipoti okhuza imfa yake, kapena ali pali kuseri kwa imfa ya matafale. Kodi nanga ngati alipo ndi ndani yemwe akukhuzidwa? Ndidzomveka kuti tinene kuti utsogoleri, kapena alipo ma individuals amene amakhuzidwa ndi nkhani koma otsati utsogoleri? Adachita izi ndi zolinga mwina kuti utsogoleri wa nthawiyo uoneke odetsedwa, kapena mwina mwake tinene kuti mutani? Anyways, chilungamo
monga mwakulankhula kwa anthu tizachidziwa bwino mwini wake na malinga akadzabwera, chifukwa pansi pa thambo pano ngakhale tipokotserane komanso kusemerana kapena kusumirana nkhani, chilungamo chenichenibe sichimabwera poyera, ponena kuti zenizeni za nkhani zochuluka zimabisidwabe. Alipo ana amatetule anthu amene amapondereza nkhani chifukwa cha mphamvu, ndalama komanso kutchuka kwawo. Chonje chilungamo kufikirabe tsiku la lero chimavuta kupezeka mu nkhani zosiyanasiyana. Posachedwapa takupazirani nkhani yokhuza Bushiri, Steve Special, Peter Sambo, ishu yokhuza Grace Chinga, imenenso mbali imeneyi kwavuta kwambiri kunena kuti Grace Chinga anachita kuphedwa ndi Bushiri pamene akufamili akana. Choncho kuno ku Malawi tili ndi nkhani zosiyanasiyana zimene zikubuka tsiku ndi tsiku. Choncho kuti tidzikupasirani nkhanizi, tiyeni mupitirize kukhala pompo komanso kuonera mapulogalamu osiyanasiyana amene timakhala nawo pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo ngati mukuonera pa Facebook musewale kuchita like, share komanso kuchita comment. Ndipo ngati mukuonera pa YouTube musewale kuchita like, comment and subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa mavideos amene timakonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo mvidiyo mtsiku la lero mudali ndine wanu wandabi zonse Mike Thompson. Bye.